hajirani rangmari bangrwjaknani tei hatio waisa lenglama sal saklaijaknani sanmungo kwrak salo lamao ongkhorwi khorang tisaka Santir Bazar bwkha hasteni Baikhora ONGC o samung khlainai labours rok. Samung chengjakmani jorao agreement khlaijak tongmani hai khe salo 580 hajra tei hatio waisa lenglama sal rwjakya borokno hwnwi koksil samung tisaka borok. Samung chengjakmani jorao agreement khlaijak tongmani hai khe salo 580 hajra tei hatio waisa lenglama sal rwjaknani sanmungo kwrak salo lamao ongkhorwi khorang tisalaikha Santir Bazar bwkha hasteni Baikhora ONGC o samung khlainai labours rok. Patimungno twi swrapsani bagwi uphla kaphla sakha Santir Bazar Baikhora amchaini ONGC ni drilling site. আমরা যে কোম্পানি থেকে আমরা আমাদের ওয়ার্কার যে মাইনে আছে স্যার, যে ওয়ার্কারকে যতটুকু দেওয়া আছে, সেই ওইটা দিতে আছে না আমরা। দেওয়ার জন্য ততটুকু। ওয়ার্কার মানে এই যে ওএনজিসি কোম্পানির মধ্যে। যে ওএনজিসি কোম্পানি থেকে যে, মানে ওয়ার্কারদের যতটুকু টাকা পরিমাণ দিতেছে, সেই টাকা। Koktwmao saimankha Santir Bazar bwkha hasteni Baikhora amchaio khlaijagwi tongmani ONGC ni kaisa drilling project. O project o samung khlainani bagwi naharjakmani 500 ni 600 labours. Samung chengjakmani jorao borokno sajakmani salo 580 hajra tei hatio waisa suti mannai hwnwi. Phiyaba samung chengjakmani yagulo nugwi mankha borokno 400 khe se rwjak sio hajira. Abo hai kheno hatio waisa phano rwjakya borokno suti. Aboni bagwi samung chengjakmani jorao agreement khlaijak tongmani hai khe salo 580 hajra tei hatio waisa lenglama sal rwjaknani sanmungo kwrak salo lamao ongkhorwi khorang tisalaikha Santir Bazar bwkha hasteni Baikhora ONGC o samung khlainai labour rok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Baikhora thanani police. Police borok bai kok salai borokno nogo rohornani chaitok phano samungo chukliya borokni chaitokmung. Labour বা ওয়ার্কাররা কোনো টাকা লিমিট ভাবে পাঠাইছি না। আমরা যতটুকু লিমিট আছে টাকাগুলো আমরা কোম্পানির তরফ থেকে দিতেছি, সেই টাকাগুলো আমরা সঠিকভাবে পাইতেছি না। এই জন্য আমরা আজকে স্ট্রাইক করছি। তাছাড়া আমরা দাবি করছি যে আমাদেরকে 500 টাকা। আপনারা কি কাজ করেন? আমরা ওয়ার্কার। কোন company? ONGC. Avenger. তারপরে অ্যাডভেঞ্চার। অ্যাভেঞ্জার আছে, এটা করতেছে আমরা সবাই। এখন তো মানে টাকা নিয়ে এখন তো সব কিছু জিনিস দাম বাড়তেছে। তা আজকে আপনারা কাজে গেছেন না? হ্যাঁ, কাজে যাইতেছি। কি কারণে? আমরা হলো টাকা কম। হাজিরা কম, হাজিরা কম। 500 টাকা করে দিতে হবে। আমার কাছে, সবার কাছে ক্ষমা চাই আমি। হ্যাঁ। আপনারার সমস্যাটা কি? আমি বলতেছি। হ্যাঁ। আমাদের লেবাররা কইছে যে 500 টাকা হাজিরা হইলে কাজ করব। হতে হবে। এগ্রিমেন্টের কাগজটা আইতে দেরি হইব, আপনারা কাজ করবেন না করতেন না? করতো না আমরা। তাইলে আপনারা কাগজটা আয়োক। আজকে তো লস হইছে, ঠিক আছে। হ্যাঁ, লস হোক। লস হইলে আপনারা লস মানি নিবেন। লস হোক, স্যার। স্যারে যে কথাটা কইছে, হ্যাঁ, স্যার আপনি তো বুঝছেন। Borokni sanmung supungwi rwjakya sak, borokni kha dumani phunukmung choyawi tongnai hwnwi sakha ONGC ni under o samung khlainai labour rok. Sir, আমরা প্রথম কাজে ঢুকেছি, আমাকে বলছে 400 টাকা হাজিরা, এই ওএনজিসি কোম্পানি, হ্যাঁ। এরপরে শুনছি এটা 580 টাকা। তো এগ্রিমেন্ট যে 580 টাকা হলে আমরা পেয়েছি 400 টাকা করে। তো একটা পিএসসি মানে ছুটি একদিন আছে, মানে 6 দিন হলে পরে একটা দিন ছুটি আছে, ওই ছুটিগুলো পাইতে আছে না আমরা। Santir Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang.